12:02. Lagi pa ko no. Hi guys. So welcome to our vlog. So today I'm a surprise. We're going to Lapu-Lapu. Lapu-Lapu. No, but first let's go to 7-Eleven. Mukaon ko og dinner. Ha? So guys, may nakitaan guys. Usa ka tabuki ko. Good morning. So ganito na di siya naguwat diri guys, luya sa diri. Tambok na lang ko siya naginuwat. So mukaon sa ako. So guys, mukaon sa ako guys, mamili sa ako pagkaon diri guys. I'm very hungry. I have to eat because you know, my mom told me that kailangan jud ko mo eat. Okay. Yung no. Si Maruto. Nag-lower naman mo. I'll be back. Okay, goodbye. Yung no. We are here at Jollibee Highway, Mandaue. Yeah, so I'm with this the Colorum guys. So guys, while waiting ni Kuya Anog, ay, yeah, katong batig na akong joke. So mag-wait sa mi ka-joke diri, mura may mga mangita mi Kiki guys. So for those na wala kay bawo si Kiki, so mo na siya mong definition sa gwapo. Wala may gwapo diri day. Sa ito ta. Ganina to. Jollibee. Mula bay rami. So guys, while waiting ni Kuya Anog, so magchika-chika lang sa midiri guys, and hapit na namo ma-surprise si Stephen. So amo siya surprise niya because it's his birthday today. Yay! Pag tumingin ka, baboy ka! Iya, kita sayaw. Baik ng sayaw ang kuhan. Negro. Team Negro. Dear Negro. Wait. Doon lang hatchet eh. Apre ba hatchet eh? Wait. Agad hatchet eh. Naibas na rin doon. Guys, saan sayo sa bar guys? Ano na siya guys? Dapat ibubukin mo lang i-feel. Dapat ana-ana mo. Kana sa mga kayot ba? Hanggang ngayon. Say. Hatchet na yun. Hatchet. Papanya. Tako lang sleeping. Darabi. Ang ipon doon. Nawala na. Ang sinilas ko at What are those? Lolo. Ay, kami natin siya eh. Ano ka Maruto? Mga haters. Laulan na. Taliksi. Oo, nil kita rin taliksi ko yun. Tag solo. Kita na sa video niya. Really. Una ba akong ganahan ko yun? Pero nilagan na. Uwan, Jun! Uwan good. Yung no? Labang bataan niya. Sure ay. Iputong mo na pala po. Lakaw pa tapos nito. Shout out ni. Shoutout mo sa mga Welcome to sponsor my na mo. vlog. Yes. So guys, padong namin. Nike, Okay, Sandogo. Naana si Islander. Kuya Anog. Hello! Kanta daw
Halloween. Pioneer. Ate na na. So nag-rain pa man guys. So guys, rain or shine guys. Ato gyapon mi lang Stephen kay. Ingana na mo kalaw si Stephen guys. We will sacrifice balag magkasakit. Ay! Ay nabasa. Waterproof ni. Guys, ikaw sino mo guys. Ah! Oh my god. Guys. Oh my god, we're so wet. So guys, basa kayo na. Hoy, di ko ka ba malabang? Nalagan mi, naman may payong. Mo, Jude. Oh, kaya ting lab. Sure, ay. So guys, good morning. It's already 2:10 a.m. Ha? So nag-wait na lang mi na 2:15 na, magawas na may ma-practice mi para sa mong kantahon. So guys, laban lang wa mga waitog. Nangapi pa sila guys para active gyapon sila unya kanta. So, while waiting, narami diri 7-Eleven. Ha? Guys, tupak na ko. I'm so sleepy. Pag tumingin ka, ulo ka. Umalilingi. So guys, I'll be back. Pangata na may lang Stephen. Practice sa mig kanta. Bye-bye. Say hi to my vlog. Ay, nag-line siya. Nabsag ako, duka na ko. Ano yung kinakain mo? Supaw. Iring na siya. Iring ba? Ito pala yung baboy kanina. Umiinom ng kape. Kape. Mahal mo pa ba? Si ate. Mahal mo pa ba? Oo, hindi lang. Mahal mo pa ba? Friends lang kami. Ano daw? Mahal mo kami. Ano? Basta friends lang kami. Oo, hindi. Basta friends lang Oo, hindi. Basta friends Ay, lang wala, kami. dili. Wala. Pwede naman kang ingog hindi. Ano, basta friends lang kami. So, mahal mo pa. Diba, Kuya Mar? Yes, of course. Are you agree? Do you agree? I am agree. I am agree. Ikaw, mahal mo pa ba? Of course. Pero ako din ako mahal. Oh, boo. Ikaw, Kuya Del, kani, may mga tanong nato. Mahal mo pa ba? Mahal mo pa ba? No comment. Kuya Mar, mahal mo? Sino? Mahal mo? Oo, hindi. Secret. Tapos mahal mo ka. Secret. Mahal mo pa ba? Oo, kayo. Mahal mo pa ba? Mahal mo pa ba? Oo, hindi. Sino? Myself. Myself. Yeah, love thyself. You know? Ablihi ang prinsesa. Hi, Mom. Welcome to... welcome back to Jollibee. Hi, ma'am, sir. Welcome. Ma'am, sir. Welcome to Jollibee. Come back again. 1,015. Kuya. Basta na kuya. So, guys, we're here at Lapu-Lapu. Tara mga kidnapper, 7-Eleven. Lapu-Lapu City. Oh, glasses. Yay. Good morning, Philippines. That's 1 minute. See you this later. You know? So, guys, we're here Caltex, wherein you fill up your car with gas. Yes. So guys, we are here now at Lapu-Lapu City. So from Palawan to Lapu-Lapu City. So karon mag-practice nami og kanta para unya. Selfie practice me. Okay, bye. Goodbye. Hi guys, good morning. So, it's already 2:53 a.m. Duka na dyan guys, pero para ni Stephen, we will do our best para makakanta, para niya. Rain or shine, bako pa naman ang rain. Ay, bako pa man shine, so unya pang shine. Guys, duka na ka guys. So, padung na dyan lang Stephen guys, si Zizit Panzit.
So we're on our way to his house. Wala sila ang team. Team Colorum. Na-scared ko. It's because, you know, no phones allowed. Switch off your mobile phones. Bagong member sa choir. Guys, do ka na kayo guys. So, you know, nga na mo ka-love si Stephen. Though, layo kayo ilang balay. Yes, still. From Talangban, Lapu-Lapu, laban lang. Arbis. Yeah, asang Arbis ako. Doon na lang inang Stephen din. Yeah, Stephen. Guys, it's already midnight. At yeah, sakit niya akong nipon. Ay, akong nipon. Ako. Ano man ka? Sakit niya akong tiyan. Akong tiyan. Pinawagay pa. Nakupot na dyan po. Ako sad. Say hi to the camera. So guys, I can't see story of my life, searching for the right, for the gising for the me. Sorrow in my soul, cause it seems the wrong, really loves my company. This is more than man, this is more than love, reason that the sky is blue. Bye bye guys. Maraming karon sa balay ni Stephen. Nakuit pa. Start na ta. So guys, nalamig rin sa balay ni Stephen. And yeah. Nagsabot pa kayo sa ibatan. Kinawa na bigero. Natali na magmata si Stephen. Mura kami magkawatan. May makawatan. Oh my god. Sige, what na to guys. Nay, lyrics. Para ako sa lyrics. Kasi kiwat na to. Sila maro to. Basin makabantay. Diyos Stephen. Kaya sa panoogon. Kaya lang panoogon ba? Kaya lang panoogon sila. Reply. Reply. Okay, mag-start na lang tayo. Ha? Masud data? Ay, pwede rin tas gate ko ya. Dre, nga lang. Kuya, kuan nga lang. Good morning. Okay ra. Sudah ta. Guys, nalamig ko dun sa balay. We're now here. We're about to start our birthday surprise. Stephen Radilima. Ikaw ba siya? Siguro may mga kawat. Hopefully, di lang ni ma-epic among surprise.
1, 2, 3, go. Yung kabaw mo shake guys. Beautiful is the morning as we came and sing to you. Heart so full of gladness, and the fondest songs for you. On the day that you were born, all the flowers burst in bloom, make you feel so warm of our love and sweet. Wish you happy birthday today and the years to come. God bless you now and forever. May your dreams come true, dear. Happy birthday! Starbo, happy birthday! As we sing this birthday song. Happy birthday! Why, apel! You feel so warm. Ay, sunod doy! Warm as we sing. Itlog sa itlog. Happy birthday! We wish you happy birthday today and the years to come. God bless you now and forever. Happy birthday! Iyak na yan! Dreams come true. Happy birthday na lang, kuya! Napay song. Next song. Happy Fiesta. Happy birthday. Palahubog. Surprise you siya, guys. Windows of heaven are open. The blessings are falling today. There's joy, joy in my heart, since Jesus made everything right. I made up my alternate garments. They gave me a robe of pure white. Manna from heavens, and that's why I'm happy today. The windows of heavens are open. The blessings are falling today. There's joy, joy in my heart, since Jesus made everything right. I made up my own. Really emotional. Of your wine. I'm feasting on manna from heaven, and that's why I'm happy today. I'm feasting on manna from heaven, and that's why I'm happy today. Yay! Happy birthday! Okay, pinablending, pinablending. Happy birthday. Ready, ready. This one. 1, 2, 3, and Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ay! Alin tayo blending? Day 5, see you tomorrow. Kuya, saan ka? Gino, may masa sa kubing. Guys, so... So, sa mga sabon na to. Sa kadiyot yung magkuha sa t-shirt. Di ba na yung kinilas? Doon, nangita yung t-shirt do. Wala kitang t-shirt. Lord, itong... Yan nakadako, wala na kayo. Ah, sadana, sadana. Tingnan mo. Ang ganding, sa wala na ikoy kapo. I-flat ha, i-flat. La! Yay! Yay! Ay, mga kugawan! Sabat to bukan, Bi? Sure yun eh. Bitaw, bitaw. Tres sa langit, Tres. Ay, ate. Pakote, nanangkin di gustong mama te. Ako. Here we go to my blood. Woo! Wala pa na, sige balik. Welcome to the face of DJ. And also his name. Wow. There's a maybe opportunity. There's my ha? Kira, smile naman Jollibee. Jollibee, bida saya, Macdo. Jollibee. Si DJ. Bila itu. Ikaw pinagbukas sa nas mong naurot. Wala na. Makaunter Ready to harvest. Ready to harvest. Yeah, what is the color of your neck, Adjo? Yeah, maluto. Yeah. No, 50 Shades Darker. Oh, unahon na. Sila na nasa. Maluto kayo. 50 shades of dark. Yes, yeah, darker. Di black mo 50 shades of black. Ano di? Oh. Ay, kaya maluto gray. Gray. Mga bobo. Yayas, diba? Sip. It's day 5, see you tomorrow. Singles. English na singles at ko. Singles for Christ. Fake. Boy, nagagawin na ilang singles to boy. Oh, I'm single for singles for Christ. I'm single for my Lord and Savior. Wait, singin na itong summer ba? Magkano ka ba? Search in. Blurred again eh. Pakita sa paper. Search in. Kita. Ay, mahila si Kuya Pimpin. Sinilat nga. Sinilat pa Pinoy. Inuka Pinoy. Ang open. Baka gulang ito nila, pinasaktan. Ang sa'yo lang lalo na. Everything. Pero na-inspired ka ba? Everyday. Budget. Mudi na siya. Everything. Ay! Isingan. Isingan. Pagkanan ako, kita ko sa Tagalog. Ayan. Lala. Buwa.
Ano sa baka niya ito dito, Pinay? Di ba may sabot? Kaya kung sabot sa naman sa ilan. Dalawa kaya ka to. Balak ka, di ko ato kay ilan. Ang sana lang ito ma... Ganit. Ako gitu. Ako ra, ako. So, kabaw si Pas, si Marutong, si Tiboy, ano doon? Wala. Oh. Wala. Uloy. Ay, silang... Ay, wala. Wala. Ito na, bita na. Sabot. Siya kay Baba. Kapos, pas nga tayo mga to. Wala lagi na. Wala na ka. Yes, I know everything. Everything. I know everything. Ay. Lero sa smile lang. Baru kan siya. Mapas mo tayo dito niya. Nasakpan mo tayo. Hindi ko nasakpan. Pagkatagay sige tawag kan. Mo na to, nya sige tabi mo. To ikon ba to one day ba? Mo na to gilahi ito na mo. Pero na dagang gwapa gyud na step na. Sa tabi, hanapin? Sa reaction ni Stephen? Ano yun? Mo bitaw hanap, wa siya makita. Pero si Steve, pakita na sa check. Tanang wallpaper. Mahal, no? Tanang wallpaper. Tara mo chicks, oh. Ludod. Gawan. Lagi siya kagaya, nataw siya. Tanang wallpaper. Nataw siya, sige siya kataw. Uy! Mas worse! Napay mas worse, ana. Last 2 years ago. Like, natuwag siya. Na, anay. Iyan eh. Nice share si Kuya Jen. Go Kuya Jen. Go Kuya Jen. Nasa bilang taon na lang nakatulog na naman. Usa ba yun ko? Buwag ko. Greg Smilo. Ay, naiinit na. Siya. Gawan sa taas lang. Power na! Kasi may studio kaya is na ito. Silent night.